بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана ИбрахӀима дийцар юкъахьа кхин цхьа дийцар хьахор ду вай. ИбрахӀима дийцарш Къуръан чохь шорта ду. Дуккха хьахдина ИбрахӀима дийцар, ИбрахӀима хьакъ деза долу дера, сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнан дийцарш сацадина. ТӀаккха ИбрахӀим массаза хьахвина Къуръан чохьа, ИбрахӀима уггар дукха хьахбинчарах ву Къуръан чохьа шен цӀарца ИбрахӀима, 63-за хьахвина ИбрахӀим. 63, 63 раза хьахвина ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. И цо гойту вайна ИбрахӀима, ИбрахӀими дийцара, ИбрахӀими дозалла гойту цо. ТӀаккха ИбрахӀима хьегна долу къа а гойту цо, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайга цунна тӀехь даза аьлла ИбрахӀиман тӀехь. ТӀаккха тахана вай ИбрахӀима цӀар юкъа кхоссар дуьйцур ду вай, шен къомаца цунна хилла долу, цо дина долу даӀват. ТӀаккха хӀинццалц вай элира, ИбрахӀимо шен дега хаза, кӀеда а, маьрза а дийцар, цул тӀаьхьа шен къомига дийцар хаза а, кӀеда а, маьрза а, цул тӀаьхьа уже куьйга тӀе ваьлла иза. Иза а вайн ма хаари, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا رأى أحد منكم المنكر فليغيره بيده», аьлла, بيده. «فإن لم يستطع بيده فبلسانه». Уровень шу уьш. Хьайн ницкъе хьаьжжина, хьайн хьоле хьаьжжина, Делан Элчано хьайна цхьа вон хӀума гохьа, цхьа мункарло гохьа, иза хийцалахь аьлла цо куьйгаца. Куьйгаца хьоьга гӀуллакх ца хилахьа, маттаца хийца. Маттаца гӀуллакх ца хилахь, хьайн дагаца ма дийзийла хьуна иза аьлла. Цул гӀийла ийман дан а дац шуна аьлла Делан Элчано. Цундела иза дуьххьара ИбрахӀимо шен маттаца дӀакхайкхина цо. Маттаца дӀакхайкхина цо, уже маттаца кхин гӀуллакх ца хиллачул тӀаьхьа, уже вукху уровне дехьаваьлла иза. Иза куьйгаца даӀват дина цо царна. Куьйгаца даӀват дина цо, тӀаккха и сийлахьчу АллахӀ Дала ИбрахӀим хасто цкъа хьалхе и аяташ, Суратул Анбия чохьа, цхьа ткъаь аят дуьрсина ИбрахӀима хьокъехьа, тӀаккха: «ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين», аьлла, и ИбрахӀимана ша нийса некъ гойтинера ша цунна, хьекъал деллера ша цунна боху цо. Хьекъал деллера ша цунна, рушд боху, иштта цхьа нахана юкъахь лела хаар, и хьекъал, хьикмат хилар ду-кх и рушд. И цундела ИбрахӀиман ша рушд еллера ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала, Ӏилма а дара цуьнгахь аьлла. «إذ قال لأبيه وقومه», шен дега а, шен къомига а кхузахьа цхьаьний вовшах кхеттачу хенахь аьлла-кх цо цаьрга: «ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون». Оха жӀаршина Ӏибадат хӀунда до аш, хӀун леладо аша аьлча, цара элира боху: «قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين», тхайн дайша царна Ӏибадат деш гинера шуна аьлла. Гинера шайна аьлла, цундела Ӏибадат до оха аьлла, цара хьалха ма-аллара. Цул тӀаьхьа ИбрахӀимас аьлла цаьрга окху метте хьалха, ИбрахӀимас цхьа хаза элира цаьрга мелла а, хӀун дан даьрга шу, шу дайша нийса новкъа тӀехь ца хилла аьлла, иштта элира цо. ХӀинца, «قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين», элира ИбрахӀима цаьрга. ХӀинца. Шу, шу дайша тиларчехь ду, элира боху ИбрахӀимас. Иза уже ИбрахӀима цаьрга уже цхьа мотт дӀабийца а бийцина, цхьана агӀор къа хьегга, хьегга уже кхин гӀуллакх ца хилча, оцу тӀе ваьлла иза. Иза уже билгалдаьккхина цо уьш ша тиларчохь хилар, церан дай а тиларчохь хилар. Цул тӀаьхьа: «قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين», элира боху цара. Хьо хӀинца хӀун дахьаш веана хьо, элира боху, ловза веана хьо, юха, я бакъо яхьаш веана хьо аьлла, баша а ца бешира боху ИбрахӀимас аьллачох. ТӀаккха ИбрахӀимаса хаам бира боху царна: «قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين», элира боху цо. Яра, бакъволу а сийлахьчу АллахӀ Дала, АллахӀигара дин дахьаш веана ша, رب السماوات والأرض, ша сигаланаш а, латтанаш а Эла волуш волу АллахӀ вуьйцуш веана ша шуьга, الذي فطرهن, элира боху цо. И цо кхоьллина ю и сигаланаш, латтанаш а. Цхьа а вац цуьнан царний цу тӀехь накъост хила йиш йолуш. ТӀаккха ша шуна теша ву шуна цу хӀуманна тӀехь аьлла. ТӀаккха и эцу меттехь цо царна билгал дина: «وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين». Ас шуна дан дезарг дийр ду шуна, шуна а, шу делошна а аьлла. Шу дӀа цӀа ма баханехьа, ас уьш царна дан дезарг дийр ду шуна. Цо хаам бина боху царна цкъа хьалха. Кхерам тесна цо царна. Вуьйша, шайн окху дуьйцург дӀа дош дац моьттуш, дӀабахана, тӀаккха ИбрахӀимаса царна дан дезарг йина. «فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون». И цул тӀаьхьа ИбрахӀимаса юха а вахана, и мел йолу церан жӀара кагйина, тоьхна, тоьхна кагйина дӀаеккхира бах, и цхьа метка хилла боху цуьнгахь, и метка йиттина меллига уьш кегга а йина, и царна юкъе саммо йоккха йолу жӀара йитар боху цо. Йита а йитина, и метка цунна мер тӀе хьалауьллина хилла цара. Цунах ца вешаш дуй, цхьаболчара мер тӀе хьалауьллина хилла боху, цхьаболчара белш тӀе хьалауьллина хилла боху. ТӀаккха и латта охкуш ю-кх иза. И метка латта охкуш ю-кх иза. И тӀаккха и цхьаболчара цунна мер тӀе хьалауьллина хилла боху цо оцу йоккхачун, дац? Ца вешаш цунах. Иза гойтуш, цунна мелла сийсазло гойтуш, оцу элошна сийсазло гойтуш, цо царна, ваха а вахана церан жӀараш долуш долу Ӏибадат деш йолу меттиге юхина цо. ТӀаккха шен куьйга царна даӀват дина цо кхузахь. Ер дара вай ала гӀерташ дерг. Шен куьйга царна даӀват дина, цхьа хьал матта царна къахьегна цо, цул тӀаьхьа уьш тилабелла билгал дина цо царна, цул тӀаьхьа уже куьйга царна даӀват дина цо царна. فجعلهم جذاذا боху Дала, мел берш кегйина дӀайигӀира цо уьш. قالوا, цара цул тӀаьхьа шайн хьабаьхкича, Ӏибадат дан хьабаьхкича, меллиг кегйина, Ӏуьйса мелла хӀума дӀасахьаькхина, карийча цара ер хьан дина аьлла, элира боху цара. ТӀаккха: «إنه لمن الظالمين», ер вай элошна динарг боккха воккха зуламхо ву, элира боху цара. Ер вай меттиг йохийнарг воккха зуламхо ву, элира боху цара. ТӀаккха и эцу меттехьа ялна харцо тӀекхуьллина цара ИбрахӀиман. И цундела цул тӀаьхьа юха билгал доккху цара, масалан, ер вай элоша, вай элошна, вай делошна ер динарг, вай ер зерат дохийнарг зуламхо ву аьлла, аьллачул тӀаьхьа: «قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم». И тӀаккха дагадогӀий шуна, элира боху цара, хьалха вайна кхерамаш тийснарг мила вара? Цхьа жима стаг вара-кх ИбрахӀим бохуш. И цо дина шуна иза аьлла, цо ша вай кхерам тийснарг, цо кхочушдина шуна аьлла, дагадеара боху царна иза. ИбрахӀимс царна шайн бина болу кхерамаш. ТӀаккха и فتى аьлла, хьалха хьахдира ИбрахӀим, цу хенахь жима стаг хилла. Ша хилла иза, жима стаг хилла иза, тӀаккха оцу ша жима волушехьа, ша волушехьа тӀом беш хилла и цаьрца. ТӀаккха даӀват деш хилла иза, къахьоьгуш хилла иза, и хало лалайна цо, цундела Дала умма ву аьлла-кх иза. Ша уммат яра иза аьлла, ИбрахӀима цӀена уммат вара иза аьлла. И цундела цул тӀаьхьа хӀун дина? «قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون». И цул тӀаьхьа хьавалаве, элира боху паччахьо иза. Хьавалаве, суд йийр ю вай цунна аьлла. И суд йина цара, цара йина йолу суд а, тӀагӀутский суд ю цара цунна цу хенахь йинарг. Ӏелимнаха хьахдо иза тафсиргахь а, цара цунна йинарг тӀагӀутский суд ю, шайн суд ю цара цунна йинарг. Шайн приговор ю цара цунна йинарг ИбрахӀимана, уьш просто хьа а лаьцна цӀера юкъа ма ца кхуьйсина цара, приговор йина кхуьйсина цара иза. И цунаха, цу хенахьа цара ИбрахӀиман дуьхьал йинарг тӀагӀутий суд ю боху. ТӀаккха и цара ИбрахӀим хьа а валийна, нахе тешалла дийр долуш нах хьабаркабе элира боху, дӀагӀиттабе, цул тӀаьхьа вай ИбрахӀиман суд йийр ю нахана хьалха аьлла. ТӀаккха: «قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم», аьлла хеттира боху цара цуьнга. Ер ахьа диний ахь тхан элошна динарг, тхан жӀаршна ахьа диний ер динарг аьлла цара хеттича, «قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون», элира боху цо. Соьга а ца хоьттича, аьлла цо. Соьга а ца хоьттича, иза метте, мер кӀелахьа, метка хьалауьйлина волчуьнга хатта элира боху, цо дина хир ду шуна иза аьлла. И цунаха ИбрахӀимс оцу меттехьа царна даӀват дархьама, царна шайн сийсазло дӀагойтархьама аьлла боху иза. Цхьаболчара боху ИбрахӀимс иза муха аьлла: «بل فعله كبيرهم هذا», аьлла боху цо, шен пӀелг тӀе хьаьжжина. ТӀаккха кабир, боккха болу пӀелг нана пӀелг ма бай, и нана пӀелг хьалаайбина иштта дӀахьаьжжина, аьлла боху цо, воккхачо дина иза аьлла. Кабирун бохург шен боккха пӀелг бу боху цо буьйш берг. То есть, хӀунда аьлча цхьа хӀума хьалоцучу хенахь опорный берг боккха пӀелг бу боху, нана пӀелг бу боху. И цунаха цхьаболчара иштта аьлла цунна тафсир. То есть, цо шен пӀелг бу кхузахь буьйцуш берг, но царна тӀе а хьаьжжина аьлла цо иза. Со, как бы, двойной хьалха элира кхо ши маьӀна долуш долу, ала йиш ю аьлла. И ши маьӀна долчу агӀор аьлла боху цо иза. То есть, аьшпаш бац цо буьттунарг, шен куьг ду цо дуьйцуш дерг, но царна хьакхетар долчу агӀор и жӀар ду цо дийцинарг. Царна хьакхетар долчу жӀар ду. Иштта аьлла боху цхьаболчара даӀватехьа, иза маслахьатана или, масалан, Делан некъа тӀехьа къахьоьгуш, АллахӀан дуьхьа дина ду боху цо иза. И цунаха цигахь цхьа, уьш кхетийтархьама методах метод ю-кх иза, цхьа галдаьлла хӀума дац боху цигахь. И цунаха вайна лууш дерг хӀун ду, и цо царна дӀагойтархьама шаьш сийсаз, мел сийсаз бу, дӀахатта аьлла-кх оцу дӀоги воккхачуьнга дӀахатта, мича бахара уьш, хьан дира иза царна аьлла, дӀахатта, и, может, цо ша дина хила мега иза царна аьлла, дӀахаьттича, оцу меттехь кхетта-кх уьш. И до того цо далийна долу далил чӀогӀа долуша, цо царна уже муьлхха цхьа коьртачохь хьекъал долуш волу сага кхета йиш йолчу агӀора ИбрахӀимса дӀааьлла цаьрга. И цара цул тӀаьхьа хӀун дина? «فرجعوا إلى أنفسهم», боху. Юхабирзира уьш, боху. Юхабирзира уьш, кхета а кхетта, юхабирзира, «فقالوا إنكم أنتم الظالمون». Кхета а кхетта, юха а бирзина, цара шайга элира боху, ша-шайга, шу бу зуламхой аьлла. Иштта кегийнарг иза вац зуламхой, вай хьалха иза хӀума элирий вай зуламхой. Шу ду вай, вай ваьш ду зуламхой элира боху цара. Кхетта уьш. Кхета а кхетта, то есть бакъо билгалъяьлла царна. Но и цхьа Ӏеламнаха окху дийцар юкъахь вайна хӀу гойту, бакъо гучуяларх ца тоьа. Цунна тӀе тӀаьхьаваза, оцу бакъонна тӀаьхьаваза тавфикъ деза АллахӀигара. Хьоьгахь тавфикъ дацахь, АллахӀ Дала, масала, хьан дог цӀена ца хилахь, я хьо, масала, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьавезаш валахь, я хьо дуьне дукха дезаш валахь, хьуна оцу бакъонна тӀаьхьаваза аьтто ца ло хьуна. И цундела царна иза хилла. Цара цкъа сначала кхетта уьш, юхабевлла уьш, делахь вай ду-кх зуламхой аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун боху Дала? ثم نكسوا على رؤوسهم. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Юха шайн къамел дан хьабуьйлабелла уьш. ثم نكسوا على رؤوسهم бохург ду, юха а, они вернулись на том, что были, бохург ду. То есть шайн хилла долу хӀуманна тӀе юхабахара уьш. То есть кхета а кхетта, цул тӀаьхьа юхабахана уьш шайн, юхабевлира боху уьш, шайн оцу хьекъал тӀера. Юха а бевлла, цара элира боху юха ИбрахӀимига: хьуна хаа ма хаьа цо къамел дийр доций аьлла. Цара делла долу ответ кхин а тупой ду боху Ӏеламнаха. То есть цара делла долу ответ хьуна хаа ма хаьа, цара къамел ца дой хаа ма хаьа, къамел деш ца хилчахь цунна Ӏибадат муха до боху Ӏеламнаха. Цундела кхин цхьа Ӏовса билгалдаьлла царна шаьш лелош дерг дош доций. И цара делла долу жоп а оццул Ӏовдал долушехь, бакъонна тӀаьхьа ца баьзна-кх уьш. Хьуна хаа ма хаьа цара къамел ца дой аьлла ИбрахӀимига, тӀаккха ИбрахӀимас оцу меттехь иза лаца а лаьцна, цаьрга элира боху: قال أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ТӀаккха шу кхета мегаш дац шу, элира боху ИбрахӀимас, шайна цхьа а пайда хьабеш боцуш. Аша Ӏибадат муха дийр ду царна, я шайна цхьа а зе ца до цара, я цхьа а пайда а ца бо цара. Шайна, шуна-м дуьйцур дац, шайна цхьа а пайда ца балабелла цаьрга, схьа хьавеана цхьа муш аш йохочу хенахь, цунна хӀума ма ца дала делий цаьрга. И цундела ИбрахӀимас чӀогӀа далил даьлла царна. أف لكم, элира боху ИбрахӀимас. أف لكم аьлла. Уф бохург цхьа реза воцуш олуш хӀума ду иза. Цхьа реза воцуш, оьгӀазвахча олуш хӀума ду иза, и Ӏарбоша олуш ду иза, уф олий, цхьа саг оьгӀазвахча или цхьа реза воцучу хенахь. أف لكم аьлла-кх цунна. ИбрахӀимас цаьрга, шуна а, шу элошна а аьлла, оьгӀазвахна: ولم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون, шу хьекъале даьхка мегаш дац шу, кхетам чу даьхка мегаш дац шу аьлла ИбрахӀима, оьгӀазвахна царна, цул тӀаьхьа цара хьукм дира боху ИбрахӀиман. И бехке ву, иза цо дина аьлла, иза билгал шайна ма даьллехьа, حرقوه аьлла, хьукм дӀадира боху паччахьо. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين аьлла. Шайн элошна гӀо де аьлла. Шайн элошна гӀо де, шайн делоши, шайн элоши некъа тӀехь чекхдовла аьлла. И церан, цара шаьш тилабелла буй хуушехьа, шаьш АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш вуй хуушехьа, ткъа шаьш деш долу Ӏибадат цхьа а хӀума йоцушехьа, царна шайн некъ дӀахьо элира боху цара. Шайн некъ дӀахьо, шайн некъа тӀера ма довла аьлла. ТӀаккха и ИбрахӀим вагоша гӀо де, массара гӀо де аьлла дӀакхайкхина цара. Массо а хӀумано, массо а адамаша дечиг гулйина боху ИбрахӀим ваго. И цара беттанашкахь гулйина дуй, масайтта буттахь гулйина боху цара и дечиг дуй. Йоккха яма а яьккхина, и цара даже зудариша, масалан, шайгара цхьа гӀалат даьлча, уже нахана юкъахь лелаш хилла, масалан, ша, масалан, гӀо дуй бууш хилла цара. Или, масалан, шен цхьа дош кхочуш ца дича, ша ягӀа а ягӀана, ИбрахӀим яман чу дечиг кхуссур ду олуш хилла цара, шайгара цхьа гӀалато яьлча, масалан. Оццул уже нахана юкъахь даьржина, уже оццул дукха хан яьккхина цо и дечиг чу кхуьссучу. ТӀаккха хьалха санна, хӀинца санна технологиш хӀума ца хилли, и цунах наха хьатекъош хилла дечиг. Массара а хьатекъош чу кхуьйсуш хилла, йоккха ров яьккхина. ТӀаккха цара и цӀе латинчу хенахь дуьйцу, и цара латина хилла йолу цӀе йогучу хенахь, лакхахь тӀехула дӀадуьйцуш долу хьозарчий дага а догуш, чу лийкаш хилла дукха йоккха йолуш и цӀе яц, сигал хьалегӀан. И тӀаккха инзаре йоккха цӀе ю цара ИбрахӀимана латинарг. ТӀаккха, قلنا, цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала цара и къамел динчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала шегара амар вахьдорсина, цара динарг хьукму тӀагӀут ду, тӀагӀутан хьукм дина цара, харцахь ИбрахӀимана хьукм вынести дина, вагаве аьлла. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа шен хьукм вынести дина царна дуьхьал. АллахӀ Дала и цхьаъ бен вацахь, гойтан АллахӀ Дала шена тӀе болх буьллуш волу сага, шен некъа тӀехь волуш волу сага, ша цунна гӀо мо до, قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم аьлла. Хаам дӀабира шаьш бо, АллахӀ Дала амар дира ша бо цӀаре, цара латина хилла йолу цӀаре амар дира ша, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Маьрша а хилалахь, шийла а хилалахь ИбрахӀиман аьлла. И цунаха, и ИбрахӀиман хилла бо и шийла а, маьрша а. КхидӀа йолуш хилла яц иза. Обычно цӀе хилла ю иза. И тӀаккха, масалан, цу юкъахь долуш дечка а догуш хилла, цу юкъахь цу тӀехула дӀайоьдуш акхар а йогуш хилла, муьлхха цу нисти вонаг вагош хилла, и цундела цу нисти ца бахалаша, цара пушка царна дӀакхуьссина, чу ма кхуьссиний цара ИбрахӀим цу нисти ца бахалаш, шаьш хьалатина йолу цӀера юкъа. И цунаха массо а хӀума ягош хилла цо. Амма ИбрахӀимана بردا وسلاما хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа: «وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين». И Алла ИбрахӀимана, ИбрахӀим вахьтаӀо гӀиртира уьш, ИбрахӀим сийсазво гӀиртира уьш, сийсаз хиларш уьш бара боху. Дуьнен чохь а сийсаз бина уьш сийлахьчу Аллах Дала, ИбрахӀим царна тӀехь толам баккхарца. И эхартехьа а царна жоьжахата цӀе хир ю царна. Иштта, и ткъа аят далина Дала Къуръан чохь, Суратул Анбия чохь ИбрахӀима и цӀера юкъа кхоссар дуьйцуша. ТӀаккха царна, цара лаьцна хилла долу мостагӀалла, ИбрахӀиман дуьхьал цара лаьцна хилла долу мостагӀалла цхьа хӀуманна тӀехула ду. Цхьа хӀуманна тӀехула ду. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», боху Дала. И цхьа хӀума ду-кх. И цхьа хӀума мостагӀалла ду хьоьца царна долу дуьненна хьоьга мостагӀалла лоцуш. «وما نقموا منهم إلا», цаьргара даьлла ма дацара цхьа а гӀалат, боху Дала, «إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». Цара сийлахь волчу Аллахьаца царна иман диллар доцург. Хьо иман диллина вуй, хьо дуьненан мостагӀа ву. И цундела Аллах Дала билгал дина иза ИбрахӀиман царна цара лелийна долу мостагӀалла иза ду, и мостагӀалла хьан ийман тӀехь дӀадолалуш ду иза. Ахь ийман дилларца, ахь ийман дӀакхайкхадарца хьоьца мостагӀалла дӀадолало, и ИбрахӀимса уьш «عدو لي» аьлла, дӀааьлча дуьйна дахьа, цуьнца мостагӀалла дӀадоладелла хилла цунна. Аш шуьца, аш деш долу Ӏибадат шена Ӏибадат дац шуна, я шена уьш мостагӀий бу шуна аьлла, ИбрахӀимса дӀа ма кхайкхинехьа, ИбрахӀимса дӀа ма кхайкхинехьа, ИбрахӀима царна тӀом дӀаболабелла. Цундела вай царна болуш болу тӀом ма я цхьа къоман тӀехула дац, цхьа нефтан тӀехула дац, цхьанна хӀуман тӀехула дац, вай царна болуш болу тӀом ма ийман тӀехула бу. Хьо, Дала Къуръан чохь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», бо. И цундела хьуна цкъа а уьш реза хир бац хьуна, я жуьгти, я керстанаха, хьо церан некъа тӀе а ваьлла дӀаваххалц. Хьо церан некъа тӀе ма ваьлла, хьо церан ваша а хир ву, хьо церан накъост хир ву, хьо террорист хир вац, хьо цхьа хӀума хир вац, хьо дика кӀант хир ву. Амма хьо бусулба мел ву, хьан бусулба цӀе мел ю, хьан бусулба цӀе мел ю, хьо церан мостагӀа хир ву. Цундела ИбрахӀиман царна, Ӏалайхиссалам, мостагӀалла лелийна, цундела Аллах Дала: «وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه». Иза дара ша цунна далийна долу далил. Багахь Аллах Дала мотт белла цунна, хьекъал делла цунна. Царна дуьхьал тӀом бан, цаьрца, царна даӀват Дала ша делла дара хьуна иза, бо ИбрахӀима: «نرفع درجات من نشاء». И сайн луучунна, тхайн лууш волу сага хьалаайво хьуна, бо ИбрахӀим, ой, Аллах Дала сийлахь долу Къуръан чохь. И цундела ИбрахӀима сийлахь волчу Аллах Дала хьалаайвина, цунна дийцарш дукха а дийцина Къуръан чохь. Цундела вайн дика масал ву-кх иза. Вайн дика масал ву иза тавхьиде кхойкхуш волу сагана, Делан дине кхойкхуш волу сагана, ткъа нийсачу новкъа тӀе а ваьлла, и некъ билгалбаьлла волу сагана дика масал ву ИбрахӀима, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадискахь догӀу ИбрахӀимса, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цу цӀера юкъе кхуссучу хенахьа, ша цу цӀера юкъе кхуссучу хенахьа Жабраил деанера бо ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосталла оьшу хьуна, Аллах Дала дайтина ша хьуна накъосталла де аьлла. ТӀаккха ша цу дӀа чу кхуьссина воьдуш волуш, оцу цӀера юкъе дӀавоьдуш волуш. ИбрахӀимана Жабраилса иза аьлча, эцу меттехь ИбрахӀимса хаза суннат дитина вайна, Ибн Ӏаббасо ма-аллара: «حسبنا الله ونعم الوكيل», элира боху цо цигахь. Эцу меттехьа «حسبنا الله ونعم الوكيل» аьлла цо, и сийлахь волчу Аллах Дала оцу цо аьлла долу «حسبنا الله ونعم الوكيل», и цунна таваккул гойтуш ша оцу цӀера юккъе хьагуш цӀе бен хӀума а дац, ша мел долу, хьалха хьагуш долу дуьне цӀе ду, оцу цӀе юккъе воьдуш волушехьа, цунна Аллах дагавеана, Аллахьига вирза а вирзина иза, хьоьгара цхьа, «أما منك فلا», элира боху цо цуьнга. Хьоьгара цхьа а накъосталла ца еза шена аьлла. «حسبنا الله ونعم الوكيل», элира боху цо. Аллаха дика накъост ву шена, Аллах дика гӀоьнча ву шена, элира боху цо, шена тоьаш ву Аллах, боху ду-кх иза. «حسبنا الله». ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀима суннатан тӀаьхьа а ваьзна, шега: «إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا». Иза дийнахьа 10 тысяч саг дуьхьал хьавеанчу хенахь, мел долу и эскарш хьуна дуьхьал хьагулделла, шу хӀинца хӀаллакьхир ду аьлла, шена кхерам бахьаш, нах баьхкича оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара элира боху: «حسبنا الله ونعم الوكيل». И цундела ИбрахӀиман делла долу ниӀмат делла АллахӀ Дала Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ала ма-аьллехьа: «فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء», боху Дала. И АллахӀ Дала цхьа зе ца хуьлуш арабевлира уьш цу юкъера. Вайна ма хаарий, цу дийнахь хилла долу эскарша мох беана, оцу мохо мел берш хьаькхна дӀа ма баьхний уьш, и 10 тысяч эскар. И цунаха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира боху цхьа хӀума хилла доцуш. «أليس الله بكاف عبده», боху АллахӀ Дала, АллахӀ тоьаш вац лайна, шега гӀо доьхуш волу лайна. ТӀаккха «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», боху Дала, шена тӀе болх беш волу сагана ша цунна тоам бийр бу хьуна боху. Цо ша цунна тоам бийр бу, муьлхха мостагӀа хаьа, муьлхха вона хаьа, ша иза юхатухур ву хьуна аьлла. Цундела Дала ИбрахӀимига: «قلنا يا نار كوني بردا وسلاما», аьлла-кх. Цхьанне а кху дуьнен тӀехь делла доцуш долу, кху дахарехьа, кху дуьнен чохь делла доцуш долу ниӀмат делла ИбрахӀимана, цӀера юкъе кхуьссинчул тӀаьхьа вага ца ваьгга ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. «وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين». Уьш ша ИбрахӀима царна мекарло ян гӀерташ бара, цундела ша уьш ша сийсаз бира боху Дала Къуръан чохь. Цхьана меттехь сийсаз бина аьлла, цхьана меттехьа асфалин аьлла, цхьаболу вахьтаӀир баш, вахьтаӀир бира шаьш уьш аьлла. И цундела сийсаз бина уьш, вахьтаӀ бина уьш АллахӀ Дала дуьнен чохьа, эхартахьа, цул тӀаьхьа къематдийнахьа: «إنها ساءت مستقرا ومقاما», боху Дала, «ومقاما». И къематдийнахьа боьха жоьжахати хир ю царна, муьлхха а хенахь цӀан чаккхе йоцуш аьлла. И ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀе латийна ялш йолуш, мел йолу акхаро, мел йолу Делан Элчан хьадисехь дийцина, мел йолу акхаро и цӀе дӀаяйа гӀерташ лелаш хилла. Акхарой юй, акхарой и песок хьатекхош, и цӀе дӀаяйа гӀерташ къахьоьгуш хилла, цхьаъ йоцург. Иза мелкъа бу. И цундела мелкъа ящерица. ТӀаккха и мелкъа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أمر بقتل الوزع» боху, тӀаккха Бухари чохь деана хьадис ду-кх иза, «كان ينفخ على إبراهيم», Ӏалайхиссалату вассалам. И цӀе хьалато гӀерташ ялш яра иза цу хенахь. И цунаха мел йолу акхаро дӀаяйа гӀерташ хилла, амма и мелкъа ИбрахӀима цӀе хьалато фу бохуш тӀехьа, и цӀе йоккхаха гӀерташ къахьегна цо, цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, е еза иза аьлла. И цунах далил ло цхьаболчара, и именно хӀинца цу хенахь дуьйна дӀа мостагӀалла лаьцна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мелкъица. Оцу и мостагӀалла, масалана, вежаралла санна и мостагӀалла сохранять ца дан боху. Масалан, хьан ваша массо а хенахь ваша хуьлу хьуна, мостагӀа массо а хенахь мостагӀа хуьлу хьуна. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цу хенахьа шен да ИбрахӀиман царна лаьцна хилла долу мостагӀалла, оцу мелкъо тахана хьадеана боху цо иза. И къематде даллалц цуьнца хир долуш ду и боху мостагӀалла. Миччахь дуьхьал кхаьчча е аьлла вайга иза. Е аьлла, ахь цхьа Ӏуз тоьхча, ахь цхьа Ӏуз тоьхна юьхь, 100 дика дӀаязйо хьуна аьлла цо. Ахь уже шолгӀа тоьхна юьхь, тӀаккха цхьаъ бен дӀа ца язйо хьуна аьлла. Цундела с первого удара йийча 100 ял дӀаязйо хьуна. Цуннаха йоккха ял а йийцина хьуна. И даже Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шаьш ламазехь лаьтташ валахь е аьлла иза. Ламазехь лаьтташ волуш а йийш йолуш ю иза. Ког баьккхина, дӀатоьхна, тӀе ког тоьхна, масалан, хьо цхьанна агӀора, хьо тӀекхоччехь иза елехьа, хьо ламазехь лаьтташ юкъара ара а ца волуш, тоьхна йийш йолуш ю иза. И цуннаха мостагӀалла а, Делан дуьхьа хилла долу мостагӀалла иштта хила деза боху цо. Делан дуьхьа хила дезаш долу мостагӀалла, Делан дуьхьа хуьлуш долу мостагӀалла иштта хила дезаш ду боху Ӏелимнаха. И цунах оха дийцар юкъахь вайна билгал долу, бакъонан тӀехь болуш болу нах кӀеззиг хилахь, и цхьаъ бен ца хилахь а, и цхьаъ бен ца хилахь а, Ибн Таймияс ма-аллара: «ولو كنت وحدك أنت الجماعة», аьлла-кх цо. Хьо дуьнен тӀехь хьо висахь, масалан, иштта хила хуьлахь, иштта хӀума хьо цхьаъ бен ван а воцуш, нийсачу новкъа тӀехь мел долу адам тиладелла, мел долу адам ширк чу дахча, хьо жамаӀат ю хьуна аьлла-кх цо. Цундела ИбрахӀим ша жамаӀат хилла, ша уммат хилла ИбрахӀим цу хенахь. И цундела хьо иза цхьаъ бен вацахь а, мостагӀий мел дукха балехь а, и мел чӀогӀа уьш церан ницкъ балехь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала толам боккху шен лайшна шен ницкъаца. И цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шена тӀе болх биллинарг, «حسبنا الله ونعم الوكيل» аьлла, шена тӀе болх биллинарг АллахӀ Дала толам луш бу-кх цунна. ТӀаккха вай оккха дийцина долу дийцар юкъахь вайна билгал долу, ширк чу лег болу нах, и ширк даг чу дахана болу нах буй, и ахь мел чӀогӀа ахь къахьегча цу чуьра ара ца долу и ширк. И цундела ахьа дӀадуьйцу царна, дӀадуьйцу царна, дӀадуьйцу, мегаш дац, иштта ду, вуьштта ду аьлла, ахьа мел чӀогӀа билгал дан волча, и даг чуьра ара ца долу церан иза. И цунаха окху дийцаро гойту вайна, и ширка, и даг чу чоьхьадаьллачул тӀаьхьа, и даго иза дӀамеллачул тӀаьхьа, и хьуна цунна даже билгал дойла, цунна хьекъале дӀакхочу-кх, масалан, цхьа минотехь, масса кхаьчча а, делахь, хӀара нийса ду-кх аьлла, юха цхьа минот, юха цхьа жима хан ма яьллехь, юха шен ширк юкъа юха воду иза. ХӀунда аьлча цунна даг чу чудоьжна иза. И цундела ширка даго дӀамелла волу сага атта ширкана юха ца волу аьлла, Ӏеламнаха далил лаьцна окху юкъахь долуш долу дийцар. ТӀаккха и цул тӀаьхьа окхо гойту, окху дийцаро гойту вайна тилар чохь болуш болу наха, мушрикаша, массо а хенахь шеконехь хилар гойту окхо. То есть шайн цхьа мазхӀаб тӀехь цхьа чӀогӀа ца хилар гойту, уьш гӀийла хилар гойту, хӀунда аьлча, «فرجعوا إلى أنفسهم», ма элира цара. Боьхнера уьш. ИбрахӀимца и далил даьлча буха а боьхна, вай бу тилбелларш аьлла, элира, цундела шеконехь бу бохуш массо а хенахь. Амма ийман тӀехь болуш болу наха, уьш сийлахьчу АллахӀ Дала чӀагӀбина латта бу, шайн мел чӀогӀа Ӏазап деш хилча а, шайн мел чӀогӀа ницкъ беш хилча а, «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة», бо Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала иман диллина болу наха чӀагӀбо хьуна боху дуьнен чохь а, эхартахь а. Иза цундела, «إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا», олу боху Дала Къуръан чохь, гӀазот дӀадоладеллачул тӀаьхьа, малайкашка хаам бой, малайкаш хьадаьхкийта боху, гӀо делаш бусулба нахана, «فثبتوا الذين آمنوا», гӀо делаш царна, цара царна хилалаш олий, и цундела вайна малайкашкара гӀо догӀу, сийлахьчу АллахӀ Дала гӀо дайта вайна, вай нийсачу новкъа тӀехь мел ду. И цундела цул тӀаьхьа окху юкъахь долуш долу дийцаро гойту вайна, окху дуьнен тӀехь АллахӀ Дала хьо Делан дуьхьа лелаш хилча, хьо Делан дуьхьа цӀена араваьлла хилча, АллахӀ Дала хьуна цхьанний ца хила дерг дала йиш йолуш дуй. И цундела, масалан, ИбрахӀимс шена тӀе болх биллина, цо «حسبنا الله ونعم الوكيل» ма аьллехь, АллахӀ Дала окху дуьнен тӀехь мел долу хӀума дагош йолу цӀе шелйина цунна. Иза хила йиш йолуш дац, АллахӀ дичий бен. И АллахӀ Дала шена лууш долу хӀуманна тӀехь бахьана гӀоттош ву, шена лууш долу хӀуманна тӀехь бахьана гӀоттош ву иза. И, масалан, и хьекъал царна иза догӀуш дацахь а. Хьекъал царна иза догӀуш дацахь а, масалан, тахана цхьаъ ма ваха а вахана цӀера юкъа кхуьссича, хьекъал царна догӀуш дац-кх иза. И цунаха амма АллахӀ Дала лиъначул тӀаьхьа, ахьа хьан даге хьаьжжина АллахӀ Дала хьуна ниӀмат дала йиш йолуш ву, хьуна карамат дала йиш йолуш ву. Иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю, АллахӀ Дала шена дукха безаш болу лайшна караматаш ло аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.